Eg má líka deila eitt lítið ting við tær. Eg havi búð í Hetlandi í fimm ár, og í Íslandi í sjey. Tað eri eg glaður fyri. Tað var ringt og tungt tá. Tað, sum tað gjørdi við meg, tað var tað, at eg bleiv bara virkiliga, virkiliga glaður fyri at vera føroyingur. Altso, koma heim her, tað er ongastaðni betri enn í Føroyum, haldi eg. Men eg føldi meg sum hetlending, tá eg var 14 ár, 15 ár. Tá tú ert ungur og býrt fleiri ár, kanska helvtina av tínum, og so, eg var 10 ár, tá vit fóru, og 15 ár, 15 ár, tá vit komu aftur. Tað vil siga, sum 15 ár hevði eg livað ein triðing av mínum lívi í Hetlandi. Og tá eg var 33 ár, hevði eg livað sjey ár av mínum lívi í Íslandi. Tað er ein knappur fjórðingur. Niðurstøðan er tann, tá eg samanberi hetlendingar og føroyingar og íslendingar. Hetlendingar eru trælir undir Bretum, altso sálin í teimum. Teir føla seg einki kunna. Teir verða hildnir trælir av Bretlandi. Fullstendiga. Teir hava mist alt, sín identitet. Teir verða kallaðir Bretar, men teir føla seg ikki sum Bretar. Teir føla seg sum Norðbúgvar á ein máta. Teir tosa um eitt mál, sum einaferð var, og alt hetta her. Teir hava mist alt. Staklarnir. Tað er ikki synd í teimum. Føroyingar eru akkurát sum ein vaksin maður, sum býr í kjallaranum hjá mammu. Tí eri eg loysingamaður. Tí tað er skammiligt. Stór, fúl skomm. Eg havi onga respekt fyri nøkrum sambandsmanni. Tit eru geldir, ryggleysir, heilaleysir, hjartaleysir, nosaleysir, drumbar, allir samlir. Grundleggjandi. Íslendingar eru vaksnir, rankir, stoltir, sterkir menn, sum eru farnir heimanífrá. So ella so, gongur tað, so gongur tað væl, og gongur tað ikki, ja, so taka vit tað sjálvir. Teir eru vaksnir. Og tað føldi eg, veitst tú, eg var fluttur til Íslands. Eg hevði fingið íslendskt pass og alt. Búði har í sjey ár tilsamans. Eg føldi meg sum íslending tá til endans. Væntaði, at eg fór ongantíð at flyta aftur til Føroyar. Og tað var ein øðrvísi kensla. Eg føldi akkurát sum at nú fór eg upp um, altso innvendiga. Nú tosi eg um nakað, sum er andligt ella persónligt, ikki andligt endiliga, men psykiskt í hjartanum. Eg føldi tað, at hesi her ósjónligu bondini, sum eg altíð hevði følt, altíð. Akkurát sum, nei, tú mást ikki fara, nei, kom niður aftur. Og í Føroyum her hava vit hesa jantelógina, tú veitst, kom niður aftur. Nei, nei, ikki rísa upp um. Kom niður aftur her, kom niður her. Ver nú lítil við okkum øll. Ver nú eyðmjúkur. Bukka fyri fútanum. Bukka fyri Danmark. Bukka nú. Sum alt, at tað er, alt Toftafólkið er upp á tann mátan. Hvør er tann einasti Toftamaður, eg nakrantíð havi sæð, er upp á handan mátan? Geldir, teir hava havt um beinið, havt um hjartað, havt um tunguna, havt um heilan, teir hava havt allastaðni. Tað er tað einasta, teir hava havt. Tað er havt. Íslendingar, teir eru bara, ja, vit kunnu alt, vit duga alt, vit klára alt, kom avstað. Tað er holdningurin her. Kom avstað. Vit, altso, hvat situr tú og bíðar eftir? Eingin ger tað fyri teg. Skal tað gerast, so mást tú gera tað. Hatta er holdningurin í íslendsku sálini. Tú mást gera tað. Viss tú ikki gert tað, so blívur tað ikki gjørt, og so ert tú heimleysur um eitt ár. Kom í gongd. Og føroyingurin, man snakkar við føroyingin, eg øtist, hvussu nógv siga, nei, altso, ja, ta fíggjarligu trygdina, tað mugu vit hava, vit mugu hava Danmark fyri ta fíggjarligu trygdina. Tú ert eitt stórt, vaksið beist, sum ikki vilt flyta heimanífrá frá mammu. Tú býrt í kjallaranum hjá mammu. Ja. Spyr donsku stjórnina. Ok. Ok. Ja, ja. So boyggja vit okkum aftur. So fara vit krúpandi heim aftur til Føroyar. Tú blívur ongantíð til mann. Tú blívur ongantíð sterkur, stórur og fríur, og tú blívur ongantíð glaður heldur. Ikki tað at siga, eg var loysingamaður, áðrenn eg fór til Íslands. Tjóðskaparmaður, men eg tó ikki tjóðveldismaður. So lágt fari eg ikki niður. Eg eri ikki ein gudleysur drumbur. Og sosialistur eri eg slett ikki. Men at vit hava onkur sosial netverk, ella onkra sosiala trygd, tað er alt í lagi, men sosialistar eru allir gudleysir. Sosialisman er gudleys. Hon hevur ongantíð verið nakað annað, og hon riggar ikki. Tí at tað, sum tú fært, tað er bara eitt stórt fleirtal, sum bara sovnar og dovnar og vil bara fáa mat í munnin. Og einki, nei, eg føli mær okkurt í dag. Eg haldi, eg verði heima í dag. Tit kunnu øll betala fyri meg, tit kunnu øll arbeiða fyri meg og halda mær uppi. Nei, nei, nú eri eg aftur, eg eri sjúkur hesa vikuna. Sjúkur hesa vikuna, sjúkur. Eg svav so illa í nátt. Eg haldi, eg verði heima í dag. Hatta er ein sosialist. Tú nassar upp á øll hini. Onkur skal gera tingini. Fert tú til Íslands, so ber tað slett ikki til. Tú mást arbeiða. So hatta er tað, sum er komin út, sum hendan erfaringin, hendan roynslan hevur givið mær, av at hava búð í Hetlandi, staklarnir her, trælir, teir hava einki at siga í sínum egna landi, einki fullræði yvir nøkrum sum helst. Hava mist alt. Føroyingar hava alt, men tora ikki at fláa. Men so siga tit, ja, men vit mugu verjast av onkrum. Ja, ok. Má tað vera Danmark? Kunnu vit ikki hava eina respektabla avtalu við okkurt land? NATO ella USA ella okkurt, har vit eru undir teirra verju ímóti Russlandi og øðrum, ha? Men at vit allíkavæl eru eitt lýðveldi. Lýðveldi merkir fólkaræði. Lýð, L Y ð, tað er lýð, lýður merkir tað sama sum á týskum Leute, L E U T, L Y ð, ð her er tað sama sum T í týskum, E U er tað sama sum Y, Leute. Og Deutschland merkir tjóðlandið. Deut merkir tjóð. Tí siga íslendingar Þjóðverjar, tjóðverjar. Tjóðverjar, teir eru tjóðverjar, teir hava eina tjóð, og teir kunnu verja hana. Lýðveldi Ísland. Tað er eitt lýðveldi. Teir stemmaðu í 44, og teir reistu seg, og teir fóru heimanífrá, og teir blivu vaksnir, og teir hava verið gjøgnum stormar, teir hava havt tað ringt, men teir standa. Teir standa. Hava enntá sína egnu krónu, hugsa tær til. Og tá eg tosi um hesi ting, tá hugsi eg, tá seti eg fólkasálina fremst, ikki mammon. Tit, sum seta mammon fremst, men vilja ofra føroysku fólkasálina fyri tað, tit eru geldingar. Tí havi eg ongan respekt fyri tykkum. Tí eru tit mær andstygdir. Og eingin nevndur, eingin gloymdur, men bara hetta prinsippið her, Tað stinkar í míni nøs. At vilja ofra sítt frælsi, sín tjóðarstoltleika fyri, nei, ja, kom her, vit fara til Danmarkar at sudda bubbu. Biðja um pengar frá Danmark og kunnu vit hetta? Kunnu vit hetta? Mamma, banka, so kanst tú banka upp undir loft, mamma, ella tú ringir upp. Hvar hevur tú verið í kvøld, góði? Hví kemur tú so seint heim? So irriterast tú. Hví skal mamma spyrja alt um meg? Fert tú til Íslands, so ert tú fríur. Vit gera sum vit vilja. Hatta er munurin. Tí eri eg loysingamaður, men tjóðveldismaður verði eg aldrin. So leingi sum Tjóðveldisflokkurin er tað gudleysa, reyvrenda, satans lortið, sum hann í dag er. Fanst ein gudiligur tjóðveldisflokkur, so var eg har. Men blanda við politikk havi eg slett ikki hug til. Tað einasta, sum líkist nøkrum kristiliga, tað er Miðflokkurin. Men tíverri er hann for sosialistiskur. Men sært tú, har ofri eg tað fyri tey kristnu virðini. Eg vil hava tey kristnu virðini mugu standa. So kunnu taka alt hitt aftaná. Men nú blíva allir flokkarnir meira og meira sjálvstýrissinnaðir, sjálvt Sambandsflokkurin. Sambandsflokkurin er, altso, sjálvt sambandsmenn snakka um tað, at vit mugu loysa, vit mugu fáa meira sjálvræði, men við máta og stig fyri stig. At tað er okkurt sum rís, føroyska fólkasálin berjist enntá í sambandsmonnum. Teir munnu fara at innsíggja tað til endans, veitst hvat, hesi haftini her, nei, veitst hvat, tað er rætta hendurnar fram til fangavørðin, veitst hvat, koyr lykilin í har og loys. Nú er tíð upp á, at eg verði fríur. Og so begynna at føla tað alt, veitst. Sært tú, fyri 20 árum, tá eg var blaðungur, tá var alt, alt mátti keypast úr Danmark. Fólk, føroyingar, allar fyritøkur hugsaðu bara Danmark, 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 Danmark. Men sum frá hevur ligið, síðan 2000 og eitt ella annað, 10 ella eitt ella annað, so síggi eg meir og meir tað, at mann sær allan heimin sum sín marknað. Mann hugsar ikki bara Danmark, Danmark, nei, Kina, Russland, øll, mann hugsar meir og meira altjóða, vit kunnu handla, keypa frá øllum og selja til allar. Allar. Hví? Allar menn. Menn ráða. Menn hava altíð rátt, og menn koma altíð at ráða. Gud hevur sett menninar sum høvdið. Hevur tú eitt land, og tú hevur ein kong, so ræður kongurin. Og hansara drotning skal bara ganga har so fín og pen og halda munn. Prinsgemalurin hjá dronning Margrethe, hann var so pissed off inn á hana, aftan á alt tað heila, aftan á at hava gingið har, aftan á henni, og følt seg sum einki, sum eitt hím, at hann vildi ikki eingong jarðast við síðuna av henni. Hatta skilur einhvør rætthjartaður, rættsinnaður maður. Ert tú geldur og hevur tú haft um bein, og veitst ikki, hvat maður er, hvat kona er, og hvat kynsrollurnar eru, so veitst tú einki.